Спадабалася мне беларуская песня, і я яе спрабую праспяваць у адзін голас, а яе спявалі у два галасы, я чула. Эх, гэта песня меня пасуе, бо я збіраюся ад'ехаць у Турцыю ў хуткім часе. Вось, і вось такая песня, беларускі спеў. Паслухайце. Ты каліна, ты маліна, ты каліна, ты маліна, ты на воду схіліла. Ты на воду схілілася, ты на воду схілілась, а я млода журила. А я млода журилася, а я млода журилась, бо ад роду адбілась, бо ад роду ад радзімы, бо ад роду ад радзімы цяжка жыць на чужбі. Ну, вось. Я дачка вайскоўца, таму ў школе я не вывучала беларускую мову, а толькі беларускую літаратуру. Вось. Я ўсё разумею, але ж казаць я раней не магла. Ну, калі пачала англійскую мову вучыць, моя беларускай адкрыўся. Я сейчас разговариваю на русском, на белорусском. Все у меня как-то так это. Ну, потому что белорусы такие, у нас намешано очень много как бы разных кровей. Например, у меня папа белорус, так, а мама русская. Ну, мама русская, папа украинец и мама русская. То есть уже так это, поэтому так размаўляем. Ты каліна, ты маліна, ты каліна, ты маліна.